Ton ulos hela di hela nami doho di buru nami di song bolo nilai ni uloson tak sedia alai omma tumpuan ni tangyang na magido pasu-pasu siap Tuhan asa apei di sabuhumu tua dia baramu jujung nang doho di siman jujung asa saha matang yang ni hami na tua-tuam akai botong nang doho sudi pamili si solhot na marholom ni roha dihita herbang matangan ni tuhata makerbak ko pasu-pasui dinahupa herbak kami ulos patsamoton na ulos helaon nalau ulos dihamu yanakon nami idok na tua-tua ditudunin na hari saminggu puluh hari di bulan 12 bulan hari ini satu tubuh ma dihamu ditikina diobasna anak nabi suk namar hapistaran songoni nang do guru namar tua jalan nama ulidu asa tubuh man si koru di dolo ni purbatua tubuh anak do guru mapai las roha ina tua-tua nang dohot keluar hebat itu asa saha masuk saha matubapea saha tamu horas leleng mangulu toktong diiring jalan di pasu-pasu Tuhan asa horas mahamu yanak nami horas hami na tua-tua muna pasahaton ulos hela nalau mangulos si hamu yanak nami amakpar musik nami baik kamu madi hami musik napa sahat ulos hela